Ang mukti khaio. Bru dophani bising, boroni Bru kok bai saka hwnkhe tei kisa chajaknai, haini bagwi ang chini nogo chawani nungani biyal kwrwi. Kuchungwini kisa kok sanani bagwi. Tini miya opung hingjak. Jotono phung kaham. Miya 5ta ni simi himwi. Miya chaya wi 3ta no muchungo Tipra ni borok rok. Omo hai tei kosto kwrwi na ha saka o. Omo hai kwrwi kana tei ha saka o kosto. Aboni bagwi ang narwk maya ang norok thani o dukho tei omo hai dukho tei kwrwi kana ha saka o. Ang aboni bagwi sanani muchungo. Delhi ha kotoro himwi thangnairokni logio himnai phaidi sabo sabo phainai tong hinwi sawi khwnarikha khoroksa Tiprasa sengkrakni logio thangnai. Tini belai kheno kha kuar khaino tini nok nukhungno khibiwi thangnai Rothindro Jamatia tini belaino muktwi kungtwi khai kok sawi khwnarikha lukurokni bwskango kok kwcharkha, tamo hwnkhe tini o sengkrak khoroksa Delhi ha kotoro himwi thangnai bini nok nukhungo tamo se biyal tong hinwi mungsabo biyal kwrwi tini bini nok nukhungni borokrok belaino kha kaham khaino bono yapharwi ri hormani dophani samung tangdi, dopha bai sinijakdi. Tini ahaikheno o kokrokno nok nukhungni borokrokni kokrokno khwnawino o sengkrak David Murasing Delhi ha kotoro himwino tini dophani bagwi samung tangnani, dophani bagwi samung charinani, dophano mwthangwi tlangnani hinwi yapri semani joraono tini himte himte belai sak hamya wngwi Delhi ha kotoro sogwiya sanino tini jugai sak ham nogo kwlaimani yakulo tini logio thangnai sikla hinjaknairok, logio thangnai phan kwrak hinjaknairok belaino muktwi bai kungtwi bai khai belai uanajakma bai tini hasteni lukurokno kok kwcharkha. Tini mungsabo tini bo nangya, tini mungsabo bo tini mambuya. Nok nukhungni borokrokni baikho hai khe bai borokni tini dophani samung tangdi hinjakma baino nokni nokharwi phaimani. Tini obo bo busiya hani bwsarok, tini mungsabo busiya hani bwsarok. Obo hai kheno khuk setra khuk hamya salai tongkho tabukbo hai hinino tini khoroksa Tiprasa muktwi kungtwi khaiwi tini belai kha kuar khaiwi phaimani jorao mohai kok sajakmano twino hasteni lukurokno kok kwcharkha muktwi kwlaijak. Tini o khoroksa Tiprasani logio thangnai Rothindro Jamatia, tamo hwnkhe tini obono sai khwnarikha joto lukurokno phai logi rimano, phiyaba tini mungsabo chwng rimania hapangni thani mungsabo mambuya. Omo hai kheno tini sak baithangni rang puisarok baino chwng obo hai khe dophani bagwi samung tangnani bagwi mo hai khe himnani nango, phaidi joto pal baksa logi rinani bagwi hai hinwi kok kwcharkha Rothindro Jamatia. Tini obono taibo chwng koktwmani bisingtwi sai mankha, o khoroksa Tiprasani bisingtwino dopha mwthangjaknani choba lama thangwi tongmani. Tini phiyaba hasteni lukurokno bo choba khaidi, pressure ridi, haste hapang obo hairokno hai khe ba tini hakotorni hapangrokno pressure ridi hinwi tini o khoroksa Tiprasa David Murasingni bisingtwi o kokrok bahaino kwcharjakha hasteni lukurokno. Tini nogo ta tongdi, nogo tongwi bo tini choba khai manya khai kok pirdi, tini Tiprasarokni obo hai khe choba khaijagwi tongo, hai khe ba choba khainani nangnai hinwino hasteni lukurokno kok pirdi hinwi o khoroksa Tiprasani bisingtwi o kokrok bahaino lukurokni thani message khaijakha. O Tiprasani bagwi choba khainai Delhi hakotoro thangnai logio thangnairokni bisingtwi obono teibo lukurokni thani hai khe ba siklarokni thani kok kwcharjakha tini David Murasingni logio ma thangya hinwi chongwi tongnairok hai khe ba David Murasingni logio thangnai hinwi ma thangya tongnairok phaidi jotono tini obono loge rinani hai hinwi sawi khwnarikha o khoroksa Tiprasani logio thangnai David Murasingni logio thangnai Rothindro Jamatia, tamo hwnkhe o kokrokno sawi khwnarikha je bumung liso tongmani abo hwnkhe tini obono sawi khwnarikha bo bini khuktwino, tamo hwnkhe tini obo David Murasingno sak hamya obo hairok wngwi tongkha khe bithi wathi charinani bagwi David Murasingno kaham khe naikolwi tini gandaro tongnani bagwi se o bumung list khaijakmani, phiyaba choba khainani loge rwna thangtano kebono mana khaiya. Tini joto lukurokno hasteni lukurok jotono loge riphai mano hinwi o khoroksa logeo thangnai Rothindro Jamatia o kokrokno hasteni lukurokno hai khe ba o siklarokno kok kwcharwi horkha tinini o phung kwchangni jorao. Ang belai no ang kisa sa muchungkha ani bwkhao, belai no tamo hwnai. Light bo miya 3:30 jora. Ani buphayung, ani khachuksa. O, hinkha. Ang muktwi phaio. Bru dophani bising, boroni Bru kok bai sakha hwnkhe tei kisa chajaknai, haini bagwi ang chini nogo chawani wngmani biyang kwrwi. Kuchungwini kisa kok sanani bagwi. Tini miya hopung hingjak. Khakchangha jotono, phung kaham. Miya 5ta ni simi himwi. Miya chaya wi 3ta, 3:30 jora hinkha ba. Omoni bara tei hasako. Tei omoni bara hasako tei bobo tong sadi. Ang swngna di muchung. Bini yakung phulijak. Tini phungo bachai maya ba. Ano rogo to tei phung ai bo kisa dara ano kisa. Osa pai di nai. Aboni bagwi ang tini ang automatic ani mwktwi pai. Ang sanani muchungo Tipra ni borok rok. Omo hai tei kosto kwrwi na ha saka o. Omo hai kwrwi kana tei ha saka o kosto. Aboni bagwi ang narwk maya ang norok thani o dukho tei omo hai dukho tei kwrwi kana ha saka o. Ang aboni bagwi sanani muchungo. Tripura o je himo aboni tei kwbangma gun speed khe bo himo. Biyani energy manwi himkha. Ang tei wanang hai tei ani sakno bang wanang bai khe hai bono boni chaya wi nungya wi. Je boni yakung, nani bini yakung bandage kajak kasa blap blap chajak. Aboni bagwi sanani muchungo Tripura ni borok rokno, Tiprasa rokno, norok kisa really kubui no phaiwi uansugwi naibai jadi. Tani khe tini je omoni dukho prokash ang je ma khaimani abo je practical o je kwsa mannai bo se samani sinai. Miya salsa uswkang bo haino hor 1ta jora himkha. Noagaon ni simi Patharkandi jora prai 45 kilometer hai himkha, bwsao aswk bai khe himman. Horo bo himkha, agi khe salo se himo. Miya bo haino phung 5ta ni simi 3:30 jora hor ni phung se kwlai kha tini. Thumani prai 1-1.5 ghonta thuo. Haini hai tini starting o. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Boni yakung je chini yakung je omo hai khe kagwi pekhawi thangkha ani bo haino phuli sajak. Aboni bagwi chini bwskang life, chini life no chwng serious risk nai samung khaio tamo. Bwskango chini tamo wng thangnai chini kunu guarantee kwrwi. Okharmani abo se chini date tongo. Soknani chini date kwrwi, bophuru chwng sogwi rinai Delhi o. Ai phano chwng khlai thangnai abo chini confident. Je bini sak health tamo wng thangnai, bini je aswk continue bo cholai phaimani rest kwrwi, salo bo rest kwrwi, horo bo rest kwrwi, abo khe himwi tongo daiti soknani. Aboni bai ang kok nani muchungo takhuk bukhurok, norok uansuk bai di jottono oro party no twi yaui, criticize khai yaui, kwbangma bwkha dukho nang yaui, jotto jar jar bai chwng himwi phaio, jar jar no twi no chwng life risk nai phaio, jottono bai khe phaibai jadi. Oro David Murasing loge twi ya, saichung him abai ta hani bo jottono kobogwi tongo tini, jotto phaidi hai phano rang ri puisa biyalni bagwi jottono charwi kharwi twlangnani ani yago rang kwrwi hinwi se bo sao. Kebono ta phaidi norok, ang simi hinwi se jotto phaidi. Hai phano rang ri wngkha khe jar jar bono khlainai je o movement no hinwi nai bo samani se, abono baksa borok sao bono twina naiya, ma thangya hinwi nai khe boni WhatsApp rogo kwbangmano bono negative khe khaio, tangwi twiya hinwi. Bo ta phaidi hinwi kebono saya. Phaidi, tabuk bo phaidi. Delhi jora full phaidi, chwng jottono kobogo, bo bo obono se kobok tongo. Sadara sabo phai tongo, ta phaidi hinwi bo saya tini. Phaidi hinwi sao. Hai phano nije sak sak rang ri tak sajora song bahaino. Borokni rang ri baino borok phai tongo, haini bo sajra. Boni rang ri swbai himo, sajra baithang nukjak. Miya hor 3:30 jora himmani nukya diba? Hwnkhe abo kubui kok. Hwnkhe abo kubui. Hwnkhe bo borokni rang bai borok, borokni gari tubui borok phaio. Abo bai khe se phaidi hwnwi sao. Oro bumung list kwrwi, David Murasing bumung list khaiya. Bumung list nangya, boni je bono cooperate khainai, bini yakung jeta phatiwi tongmani bono malis khainai, abo hai khainai, bono je medicine charnai, aboni koyek jonno bo permanent twina bagwi se aphuru bumung sakhlaio. Abo kebo mangphai ang saise khainai bo sakhlaiya, cooperate khai phaijadi jotono. Ang aboni bagwi kobokjago lukurokno, phaibaidi jotono, tei condition naiphaidi jete boni nukhung hukhungo ang bono bolaimani saya boni nukhung. Sadharanto chini somaj society wngkha aswk jora wngnani onek kosti, abo kothin. Boni buma headmistress, boni bupha pension, bahanokjwk America o tongo. Bo tamo nangba, bo bwsala songdari. Saichung si bo songdari nogo. Ai bono tini bo. Ai bono bo tini. Yakarwi bo nukhung kono tek rwui. Oro bo tini phaio. Oro bo tini kosto mai tongo, ma saya, ma nungya, ma thuya, yakung phatiwi. Kosto dukho nango.